Mei tu sw rio. Lungpum zihmei bam thay o. Hei tu pum nuh makmei bam e twmei nangniw thay o. Pangmei nunc, ntumei nunc hei hei nai e na sa e. Kanei mak khou tu kum bo. Speed without profit. Gaeng makmei tuang lat sa kaimei nai e na. Kachang e. Aniu rui na marammei ta khanna lan bammei, sw bammei kaguay hei aniu khang tabui tuang, nang khang tiko sing ti puni e puna sw bam tu ni. Ram khatna si guang mak ge ke. Aniu tuang profit ke thu, pak kasunmei hei the. Mi aniu thaylou khou. Pak madai kasunmei. Gaymei tuang profit khat sinmei khe na kumna sa e. Gaeng makmei lat khou, kaphiatna, meic rammei lam khou dungc kariu nang na ro lana, nungaina bammei tei Bible rui kumna sa e. Meic rammei ta khanmei hei, mi nu zau, kaitangmei tuang thena. Khanna di nungai hei, hei, hei na, meic rammei lam khanmei hei, mi nu zau kaitang e na kumna sa na. Si hakmei tuang the mi hei. Tabui sw tana, meic rammei lam kaphiatna nang pianna bam bam chang na se. Aniu rana aniu lam ka kaphiat nei tui the, kakhat nei tui the. Meic zakmei tuang, mi pingmei tuang, peyna naimei tuang the. Karana kata thei thanglou lana, meic rammei ta hu khalou lana, sauna bammei. Heikumhmei hei, aniu tuang society khou, ntumei nunc khou kai the, kum zang khou, nsei kum, asei khou ra thauna. Heikumhmei sw dat lak khe twmei, aniu